Marco Geoffroy. Tellement crazy avec mon chapeau. Merci. Ok, ok. Allez, Eric, je vais juste te dire. Premièrement, merci. Merci. Comme je cherchais qu'est-ce que je pourrais te dire, c'est merci. Mais parce que. La manière qu'on s'est connu, c'est grâce aux écrits des forts. Exactement. Puis, moi, je suis un gars de campagne, je viens de la profonde campagne. Je vis dans mon bois, dans les ravières, puis dans le verger, puis dans le chemin de bois. Puis, j'ai été publié, j'ai eu la chance d'être publié, puis il y a un premier gars qui m'a dit à un moment donné à Montréal, hey, j'aimerais ça que tu viennes dans mes soirées de poésie. C'était Eric qui est là. Puis depuis ce temps-là, ben, ça fait comme 7 ans à peu près que je roule ma bosse un peu dans Montréal. Un peu, pas mal grâce à toi à base. Ah ben, c'est ça le but aussi. Puis je suis là justement ce soir parce que je veux te dire merci. Là, j'ai acheté ton dernier recueil et je voulais dire. Ah, puis. Tu devais commencer à avoir soif, fait qu'on a pensé à te. Puis j'ai pogné un petit bout que je me disais, ouais, faut que je le dise. Éric Roger a écrit, il faut toujours écrire un poème comme si c'était le dernier. Je veux t'offrir un petit poème de mon cri, un poème de circonstance. Ben oui, François, go! Go. Un petit poème pour toi, qui est de circonstances d'automne. Ta fête est au mois d'octobre. Oui, premier. Jeudi matin et tout le temps. C'est l'envers de la roue. Ça embellit avec l'amour. Ça se fixe plus haut qu'avant. La boue ne sèche plus. Les déserts restent humides. Les nuits ne reconnaissent plus les aubes. Et si c'était nous, les paresseux, accrochés aux pans de murs, aux beautés des paysages, si on se laissait tomber sur le dos, sur un sol plus dur que notre espoir, si on s'endormait en regardant le ciel. Sur toutes ces fleurs de mai, ces sentiers printaniers, ces rêves d'été qu'octobre assassine avec ses filets de gel précoce, dans la vase floue des jours pluvieux, on égorge le beau temps. Puis justement, telle est la coutume dans certaines soirées de poésie, quand on rend hommage à quelqu'un, on lit un de ses textes. Les soirées de poésie, ça le rock, ça s'appelle. Ouais. Alors moi, ça, c'est à l'escalier souvent. Et ailleurs aussi. On est comme dans un bien cuit. C'est vrai ce que je pense. Alors, c'est un extrait, parce que là, évidemment, j'avais pas ton dernier recueil, alors c'est Du soleil veut ta peau, ah, oui. qui est un excellent recueil. C'est gentil, c'est juste d'apprécier. Même je me suis promené, j'en ai fait, je pense que j'avais 6 extraits que je voulais lire en même temps, mais je vais en lire un. La vérité est dépassée. Je mourrai seul avec ma tête de mort. C'est ce qu'on appelle la beauté de la terreur. La réalité n'existe pas. Hier, j'ai eu une révélation. Deux corbeaux m'ont confié leur amour. J'existais à peine dans l'œil du mystère accompli. Je frappe à coups de poing dans la face de la peur, car je crois en moi. Le venin coule dans les yeux de ton monde. La suprématie ne marche plus avec des bottes armées.
elle exprime toujours une autorité incontestée. Nous exerçons un métier qui ne plaît pas aux morts. Nous accordons un moment de répit avant de mourir d'ignorance acérée. L'homme, qui se croyait un oiseau, s'est aperçu dans le miroir de l'ombre. Rien n'est plus vrai que la souffrance. L'œil est un arbre qu'on a oublié de planter. J'écoute les sonorités de la cigale. Il y a un rapprochement à faire avec l'électricité de la divinité. Je dépose sur tes bras l'éclat vif du soleil. L'humeur du vent se brise tel un arc-en-ciel en éclat. La poésie est une illusion spontanée. Jamais eu le commencement. Merci pour ta poésie.